Nah, ayo. Jalan, jalan, ingat buka pintunya sendiri ya. Mana pintunya? Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Oh, ini, itu, itu, itu. Belok sini. Terus, terus, terus. Mana, mana? Jangan berisik, jangan berisik. Galak lah. Jangan berisik. Mana? Ini, ini, ini pintunya. Nah. Hati-hati ya, hati-hati. Jangan dorong-dorong. Cari jalannya. Woi, bro. Setan, setan. Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Ke situ, boy. Buntu ko. Yo ko. Bang, siko, Bang. Yo, yo, yo. Bukan didorong. Bang, siko, Bang. Yo, yo. Bang. Mantu. Bang, buka, Bang. Ndak ada, nah. Yang ma, Bang? Ayo, ayo, jalan, jalan, jalan. Oh, dekat. Bang. Allah, assalamualaikum. Mama, assalamualaikum. Rau, rau, rau. Rau, rau. Kama lai, kama lai. Kama lai. Kama lai, kasur. Ma, Bang Eko nampak tu, oi. Bang, yang ma, Bang? sana, itu lewat itu, itu. Oh. Oh, salah toh. Ini, ini. Ini tuh, nggak kenapa? Itu abang pemandu di depan. Ayo, sini, sini, sini. Ah, itu, ah. Nah, situ, Mas. Nah, sini, sini. Aku, Pak. Hei. Hei. Dek abang. Dek abang sakit, Bang. Yang ma ko? Nah, Kak. Iya, iya, iya. Buka pocong saya. Oh, no, no, no.